Ekitabo kya Yobu eshuura ya 32. Ebigambo bya Elihu. Batyo abo bantu bonshatu baarekyera aho kugarukamu Yobu, ahabw'okuba akaba naayemanya ku ahikiriire. Bwanyima Elihu mwene Barakeeli Omubuzi ow'omu muryango gwa Raamu yaagira ekiniga. Yaagirira Yobu ekiniga ahabw'okweyeta ohikiriire okukira Ruhanga, kandi yaakigirira na bagyenzi ba Yobu abo bonshatu, ahabw'okubura eky'okumugarukamu n'obu baraabe baahamize ku ari omusiisi. Kwonka Elihu akaba ategyereize kugamba na Yobu, ahabw'okuba abo bakaba nibamukira obukuru. Elihu ku yaareebire abo bonshatu baabura eky'okugarukamu, yaagira ekiniga. Atyo Elihu mwene Barakeeli Omubuuzi yaagira ati, Ndi muto, imwe muri abagurusi. Nikyo kindeeteire kutiina, ntarahukye kubamanyisa eki ndikuteekateeka. Nkagira nti, Ka hagambe abaine ebiro bingi, Abamazire emyaka mingi babe nibo baayegyesa obwengye. Kwonka ekihaisa omuntu okwetegyereza n'omwoyo oguri omuriwe, omwitsyo gw'Ow'obushoboorozi bwona. Abahikire omu ngingo za bukuru tibo baine bwengye. N'abagurusi tibo barikumanya by'oburyo. Nikyo ndikugirira nti, Muntegye amatu, naanye mbagambire ebi ndikuteekateeka. Reeba, mbaire ntegyereize ebigambo byanyu, obu mubaire nimuteekateeka eby'okugamba, naagira ngu mpurire ebi muraagambe. Buzimazima ntaireho omutima kubahurira, kwonka tihariho n'omwe omuriimwe oyemiize Yobu n'obu kwakuba okugarukamu ebigambo bye. Mwerinde, mutakaayekwatsa mukagira ngu naitwe tuzoire obwengye. Tihariho muntu owaakumubaasa kureka akaabaasibwa Ruhanga. Manya ebi agambire tiinye ahakaniise. Naanye tindikwija kumugarukisamu ebyanyu. Bashobeirwe, tibaakigarukamu, tibaine ky'okugamba. Mbwenu mpuname ngu niho batakiine ky'okugamba, kureka okwemerera aho bakabura eky'okugarukamu? Naanye niinyija kugira eki naagarukamu, ngambe eki ndikuteekateeka, ahabw'okuba nyine bingi munonga eby'okugamba. Omwoyo oguri omuriinye nigwo gurikungyema. Reeba, omutima gwangye nigushusha viinyo etaine bwikizo, nigwenda kubaruka nk'efureebe za viinyo y'omutahe. Ka ngambe nyitsye, nyashame, mbone kugarukamu. Tindikwija kugwera rubaju rw'omuntu weena, n'obu kwakuba okugira ou naashunga, ahabw'okuba timmanya kushunga. Ku naakukikora, Omuhangi wangye akaanyita kitaraariire.